Što je to, Viktor? A što je tu? Što je to na sličici? Rok. Rok, bravo. Što je to? Gitara. Bravo. Što je ovo? Truba. Bravo. Što je to? Harmonika. Bravo. Što je to? Bubnjevi. Bubnjevi. Što je to? Šta je? Što je to? Harfa. Harfa. Bravo. Što je to? Klavir. Bravo. Što je to? Violina. Bravo. A sad ćeš mi još reći ovako. Klavir. Ovo tu samo malo. Sad ćeš ti meni reći što je ksilofon. Silofon. I daćeš ga mami. Ajde, daj mami ksilofon. Bravo. A reci mi gdje je saksofon? Bravo. A daj mi reci gdje je klarinet? Tu je klarinet. Bravo. A gdje su klavijature? Klavijature?